Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәажәкырамза 21 Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имшироуп. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба диит Тҟәарчал, 1958 шықәса хәажәкыра 21 азы. 2014 шықәса нанҳәамза 24 рзы изаамҭанытәим Аԥсны Ахада иалхрақәа рҟны Рауль Ҳаџьымба актәи атур аҟны аиааира игеит. Официалла Аԥсны Ахада имаҵура дахагылеит 2014 шықәса цәыббрамза 25 рзы. Рауль Ҳаџьымба Аԥсны аԥшьбатәи хадоуп. Атәыла ахада имшира мҩаԥигеит абжьааԥны еиԥш иусурҭатә ҭыԥ аҿы. Аԥсны Ахада ихьӡала амш иалагӡаны адныҳәаларатә шәҟәқәа аауан. Рауль Ҳаџьымба имшира идиныҳәалеит Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин. Гәахәарыла исгәаласыршәоит Москвеи Шәачеи имҩаԥысуаз ҵыԥхтәи ҳаиԥыларақәа. Сақәгәыӷуеит иацҵахап ҳәа ҳаицәажәара Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара астратегиатә еиҩызареи аизыҟазаашьақәеи рыҿиаразы аусеицура. Ҳаҭыр зқәу Рауль Џьумка-иԥа, гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара ӷәӷәа, аманшәалара, аихьӡара дуқәа ҳәа азгәаҭоуп Владимир Путин иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имшира идырныҳәалеит Урыстәыла аԥыза-министр Дмитри Медведев, Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов, Ареспублика Арцах ахада Бако Саакиан, Приднестровиатәи Молдавиатәи Ареспублика ахада Вадим Красносельски. Атәыла ахада имшира идырныҳәалеит убасгьы Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсны Жәлар Ракзаара» афорум аполитикатә хеилак. Аԥснытәи аделегациа алахәуп Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра апресс-центр аҿы имҩаԥысуа «Ҟрым ҳаамҭазтәи агеополитикаҿы Ҟрымтәи ааԥынра хәышықәса ахыҵит» захьӡу жәларбжьаратәи аконференциа аусура. Аконференциа иалахәыз рахь Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адныҳәаларатә ажәа даԥхьеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба. Урыстәыла аилазаараҿы Ҟрымтәи ареспублика еихьӡарыла аекономикатә уадаҩрақәа ириааины еиҭашьақәнаргылоит асоциалтә инфраструктура, иарҿиоит анаука, акультура, атуризм. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсни Ҟрыми реизыҟазаашьа аҿиара амҩа иануп ахәаахәҭра-економикатә, анаука-техникатә, агуманитартә усеицуразы анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра иабзоураны. Иахәҭоу адгылара роуеит аиҳабыра-бжьаратә комиссиа аусура аҳәаақәа ирҭагӡаны, иаԥҵоуп аинвестициатә проектқәа ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иҿы иҟоу Ҟрымтәи Ареспублика ахаҭарнак Георги Мурадов Рауль Ҳаџьымба Ҟрымтәи Ареспублика анапхгаҩы иҟынтәи Иалтатәи афорум ахь ааԥхьара ииҭеит. Украина амилаҭтә шәарҭадареи атәылахьчареи рхеилак асанкциақәа аланагалеит Донбасс алхрақәа рҟны наԥшыҩцәас иҟаз Аԥсны алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиеи апарламент адепутат Алмасхан Арӡынбеи Аԥсны аҩныҟатәи аусқәа рминистрра анапынҵа ҷыдақәа рзы ацҳаражәҳәаҩ Олег Аршба ирганахьала. Украина ахада Пиотр Порошенко иусԥҟаҿы иазгәаҭоуп ирыдыркылаз ауснагӡатәқәа рҟны ишарбоу активқәа раанкылара, Украинантәи акапиталқәа ралгара аԥырҟәҟәаара, аҳәаанырцәтәи атәылақәа рхадацәа авизақәа рыҭара мап ацәкра, убасгьы егьырҭ Украинаҟа анеира аԥсырҟәҟәаауа аусқәа. Асанкциатә сиа убасгьы ианылеит Аахыҵ Уаԥстәыла, Австриа, убас егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ртәылауаа. Асиаҟны зынӡа 294-ҩык аиурист, 848-ҩык хаҭалатәи ахаҿқәа ануп. Аԥсны алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аинтервиу аҟны ишиҳәаз ала, Украинатәи амчрақәа рҟынтәи ари аҩыза ареакциа џьашьатәымызт. Уи аҩыза ахҭыс ишаало иаҳдыруан ҳанцозгьы, избанзар, ҳцаанӡа ԥыҭк шыбжьаз Украинаа ирыдыркылеит азакәан, ҳәаа ахысуа, гәыбӷан ишрырҭо, дара рымчқәа рыла ишашьҭало убри аус. Уа иҟоу аҭагылазаашьа адунеи зегьы ирдыруеит. Ҳамцаргьы ҳауӡомызт, избанзар, ацхыраара ӷәӷәа ҳзаҟарҵахьеит дара аибашьра ара, аибашьра ду ианаҟаз Аԥсны, дара Украинаа, Луганскаа, Донецкаа абра иҳадгылан, еибашьуан. Сара схаҭа сынырхәоз, исыцхраауаз Луганскынтәи аҷкәын иакәын. Убригьы иадҵаны сазхәыцит ацара шаҭаху. Ҳара убра амалгьы ҳамаӡам, уахь абизнес ҳәагьы ҳаҿӡам. Лассы-лассы ҳцалоит ҳәа, нас, уи аҩыза аҭагылазаашьагьы сымаӡам, уи са сусоуп исҳәо. Убри антәи, нас, иҳачҳап, нас, ҳаиԥш ус ажәлар рацәаны уи аҩыза асанкциақәа роухьеит, аха Аԥсны аӡбахә даҽазнык иахьырҳәазгьы даара ибзиоуп. Аҟәа ақалақь Ахадара 2010 шықәсазтәи русура алҵшәақәа еихыршьаалеит, иазааҭгылеит ирылшаз-ирылымшаз атәы. Ажәахәқәа ҟарҵеит аҳҭнықалақь анапхгареи аусбарҭақәеи аҟәшақәеи реиҳабацәеи. Аилатәара аҟынтәи Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Аҟәа ақалақь Ахадара ҳаҳҭнықалақь ахаҿра арԥшӡареи ауааԥсыра рыбзазара арманшәалареи рзы 2010 шықәсазы имҩаԥнагаз аусурақәа ртәы иазааҭгылеит аилатәараҿы. Аҟәа афинанс-нхамҩатә ҭагылазаашьа 2010 шықәса рзы изеиԥшраз атәы далацәажәеит аҳҭнықалақь Ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа. 2010 шықәсазтәи ақалақь абиуџьет нагӡоуп 92% рыла. Фактла Аҟәа ақалақь аҿы ашәҟәы иҭагалоуп 1028 наплаки аиҿкаарақәеи. Урҭ рахьтә аус зуа 497 наплакы заҵәык роуп. Аиҿкаарақәеи анаплакқәеи шықәсык аҩныҵҟала иршәыз ашәахтәқәа ишьақәдыргылоит миллиардки 80 миллион мааҭ. Ари ахыԥхьаӡара процентк инацны еиҵоуп ҵыԥхтәи ашықәс аасҭа. Аҵарадырра, аспорт, акультура реизырҳаразы инагӡаз аусқәеи алҵшәақәеи ртәы иазааҭгылеит Аҟәа ақалақь Ахадара аусбарҭақәеи аҟәшақәеи рхадацәа. Излалшоз ала, аҵараиурҭақәа зегьы рматериал-техникатә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара алыршан. 14-тәи абжьаратә школ аҟны ахыбра хәҭа-хәҭала аԥсахра алыршан. 60-ҩык аҵаҩцәа ирзаахәан аформақәа. Ашколқәа зегьы еиқәыршәоуп арҵаҩцәа рыла, урҭ рхыԥхьаӡара наӡоит 708-ҩык рҟынӡа. Еиҿкаауп 17 кружок, уахь иныҟәоит 250-ҩык ахәыҷқәа. Есԥхынра зылшара маҷу аҭаацәа рхәыҷқәа рыԥсшьара арманшәаларазы еиҿкаауп хәыда-ԥсада аԥхынтәи аԥсшьаратә лагер «Алашарбага» аусура. Аҵараиурҭақәа зегьы рҟны аус зуша акадрқәа рыла еиқәыршәан, ааӡаҩцәа, арҵаҩцәа, анапхгаҩцәа, аԥсихологцәа, алогопедцәа, аспорт азыҟаҵаҩцәа рметодикатә ԥышәа аизырҳареи аԥышәа аимадареи рзы асеминарқәеи азыҟаҵарақәеи рымҩаԥгара аус иацҵан. Хылаԥшра аҭан ахәыҷқәа ргәабзиара ахьчара, рықәра иаҵанакуа ирԥырхагам афатәқәа рыла ркрыфара аиҿкаара, еиҭымхаз ахәыҷқәа русқәа реиқәыршәара игәцаракны. Аҵараусбарҭа аусураҿы зегь раасҭа ихадоу хықәкыс иҟоу аҵара ахаҭабзиара аиӷьтәра ҩаӡарала аҳаракыра ауп. Ахәыҷтәы ансамбльқәа, амузыкатә, асахьаркыратә, аҟазаратә школқәа аус руеит ақалақь Ахадара ахарџьала. Иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны арҿиара знапы алаку ахәыҷқәа рхы рыладырхәеит аҳәаанырцә имҩаԥысуаз афестивальқәа, иааныркылеит аԥхьахәтә ҭыԥқәа. Иахьа аус руеит аспорт секциақәа, абаҩрҵәыратә клубқәа, еиҿкаауп аҿар раамҭа ахьырхыргаша аҭыԥқәа. Иҳаҩсыз ашықәсазы еиҭашьақәыргылан Аҟәа ақалақь Ахадара ахыбра иахагылоу ақалақьтә сааҭқәа, асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа ахыбра. Ирҿыцуп 16 уада, иаԥҵоуп 50 инарзынаԥшуа аусурҭа ҭыԥқәа. Еиҭарҿыцны ишәуп иара убас Аҟәатәи аколоннада, Аҟәатәи ашьха рыцқьаны аус ауа иҟарҵеит аӡыршә. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган амҩадуқәа рҿы, иԥсахын 72 ӡыцрыҵ мҩангагатә ҵеџьқәа, аӡы зыцәцоз аӡымҩангагақәа. Аремонт рзун 20 инареиҳаны аҩнеихагылақәа рыҵаларҭақәа. Аӡыцрыҵ мҩангагақәа 25 мҩаду аҿы аҿыцқәа рыла иԥсахын. Аҳабла ҿыц аҟны акәзар, Картозиа имҩаду 800 метра еиҭашьақәыргылан. Иара убраҟа иԥсахын аӡыцрыҵ мҩангагақәа, ишьҭаҵан акаҭран. Иара убас аӡыцрыҵ мҩангагақәа рыԥсахразы мҽхакы ҭбаала аусурақәа мҩаԥган Гобечиа имҩаду аҿы. Ақалақь аҿы иқәыргылан Европатәи астандартқәа ирықәшәо агәамҭаԥсарҭақәа, аурнақәа, апаркқәа рҿы асқамқәа ԥсахын. В структуру подведомственных предприятий коммунального управления входит шесть МУПов. Это МУП «Водоканал», МУП «Зелёное хозяйство», спецавтохозяйство, дорожно-ремонтно-строительное управление, ремонтно-строительное управление и горсвет. Безусловно, приоритетом в структуре коммунального управления является водоотведение и водоснабжение. В ежедневном режиме выполняются текущие ремонтные работы по содержанию и эксплуатации объектов, обеспечивающих подачу воды в город, насосных станций 2, 3, 4, резервуаров, водоводов, разводящих водопроводных сетей, а также канализационных насосных станций и трубопроводов. Есыҽны еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусурақәа мҩаԥыргон Аҟәа ақалақь Ахадара иаҵанакуа аусбарҭақәа. Басла аӡиас ааигәа-сигәа инхоз ауаа аӡхыҵра акыр иаргәамҵхьан. Аӡиас арҵаулара арҭбааразы аусурақәа мҩаԥган. Акапиталтә ремонт инарҷыданы акоммуналтә усбарҭақәа есыҽны ақалақь ацқьареи аԥшӡареи иацклаԥшуеит. Шықәсык иалагӡаны еиҭарҳаит 23 000 шьаҭа еиуеиԥшым ашәҭхқәа. Аҟәа ақалақь ахада иазгәеиҭеит аекономикатә ҭагылазаашьа сынтәа ишымариам, аха аусбарҭақәа зегьы рнапы иану аус ишақәнаго инарыгӡар, алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуа атәы. Иазгәеиҭеит иахьа ашәахтәқәа зымшәо анаплакқәа шмаҷым, урҭ зегьы ишахәҭоу ашәахтәқәа ақалақь абиуџьет иаларгалозҭгьы, иҟаҵо аусқәа еиҳа ишырацәахоз атәы. Ирацәоуп азҵаарақәа иқәгылоу, иара шәықәгыларақәа рҿы ирныԥшуеит азҵаарақәа, шәара аҭак ҟашәҵаӡом. Уажәы ҳҳәап, шәара ишәҳәоит, 1048 предприятие ыҟан, иагхеит ҳәа, изагхеи? Ироуа аԥара иаҳа измаҷхеи? Аналог шәара ауаа иаҳа-иаҳа имаҷны иршәо иалагеит. Избан, изыҟоу уи азҵаарақәа изцәырҵуеи? Иаҳҳәап, Черноморэнерго ара ишәырҽхәеит, аха 120 миллион рықәуп аԥара, изрықәуи? 120 миллион. Иахьа ҳалымшози? Уи аӡәы заҵәык иқәуп Черноморэнерго. Иахьа заҟа ус ҳалшоз аҟаҵара? Избан аминистр изықәимыргылои, инкасса изрымимхои абри аԥара ҳәа? Сара аҭак смаҳаӡеит. Сгәы иаанагоит, наҟ-наҟ иҵегьы ус еицаҳулароуп, ҳара ҳхеибарҭәаалароуп, иҳагу иҳабзоугьы еибаҳҳәалароуп, абри аҩыза актив аҿы аиҳараҩык аусуцәа даара ибзианы аус жәуеит ҳәа исыԥхьаӡоит, уи ахәшьара асҭоит, уи даара угәы иахәаратәы иҟоуп. Уажәы иаҳҳәап, спорт аганахь уахәаԥшуазар, иахьа ақалақь аҿы 3000-ҩык ауаа иреиҳауп аспортзалқәа рҿы инеины аспорт иаҿу. Аха имаҷу ирацәоуп. Имаҷуп, аха измаҷу ҳа ҳауп изхароу, избанзар, иҳамаӡам азалқәа, дара рызхара азалқәа. Уажә сынтәа ус иӡбаны иҳамоуп, уаҳа ҳалымшаргьы, ԥсыхәа ҳамаӡам, инеиҵха ҩ-залк ҳмыргылар ада. Аҟәа ақалақьтә еизара аиҳабы Константин Ԥлиа Аҟәа ақалақь ахадара иаҵанакуа аусбарҭақәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит инарыгӡаз аусқәа рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. 83 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит аҩныҵҟатәи аусқәа Аҟәатәи араионтә ҟәша аҷаԥшьаратә хәҭа аԥасатәи аиҳабы, амилициа аполковник, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Уасил Бармашьаа. Уасил Бармашьаа диит 1936 шықәса рзы Гәдоуҭа араион Аацы ақыҭан. Аҟәатәи арҵаҩратә институт даналга аус иуан рҵаҩыс ашкол аҟны, анаҩс атуризм азы аобласт совет аҟны инструкторс. 1970 шықәса рзы Уасил Муса-иԥа диасуеит аҩныҵҟатәи аусқәа рҟәшахьы. Уаҟа аус иуан 1992 шықәсанӡа. Аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭаҿы имаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡараан Уасил Бармашьаа ихы ааирԥшит ламыс цқьала зус иазнеиуаз, ауаҩра злаз аӡә иакәны. Иара иааиԥмырҟьаӡакәа аус рыциуан амассатә информациа ахархәагақәа. Акьыԥхь аҿы лассы-лассы дцәырҵуан, дравторуп ҩышәҟәык, урҭ руак азкуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра. 2017 шықәса цәыббрамзазы Аԥсны Ахада иусԥҟала акыр шықәса лыҵшәа бзиала амилициа аҟны иуалԥшьақәа рынагӡаразы ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Уасил Бармашьаа анашә дарҭоит Аҟәа хәажәкыра 22 рзы. Ари ахаҵа акыр аус иухьан амилициа аҟны, иџьабаа рацәан. Иҟаиҵахьоу иҷкәынра инаркны иахьа уажәраанӡа, игәымза раиаанӡа, иԥсадгьыл азы аџьабаа ибон, иуаажәлар рзы аџьабаа ибон, иԥсадгьыл дазныҟәон гәыкала-ԥсыкала, иҷкәынра инаркны, даараӡа иԥсынразы, иуаажәлар амилициа аганахьала аџьабаа ибахьан, аус азиухьан. Сара сыҷкәынны санааи, 77 рзы Васил Муса-иԥа амилициа аҟны МВД ҳахыр ҳәа убра аус иуан. Иаргьы дыҷкәынан, аха сара усҟан зынӡаск сҿан, убри аахижьҭеи сара абри ахаҵа иусура, ицәажәашьа, иԥсуара, итәашьа, игылашьа. Ҳаҷкәынцәан иҳамбози, уа ҳарҭгьы иҳамҵози, нас аиҳабы, аиҵбы, ари ҿырҵаас, рҵаҩыс, арбаҩыс ҳәа иҳамаз хаҵан. Аибашьра ааиаанӡа аџьабаа иибоз, аибашьрагьы иҵегьы инардырзар ҟалап. Зегь ҳазлахәыз иаргьы иҽалаирхәит. Сара сышықәс аҵанакӡом, сдууп, сеиҳабуп, исылшаӡом ҳәа акәымкәаны, аибашьра ахы инаҵных инаркны инҵәаанӡа иҷкәыни иареи аибашьра рҽаладырхәит ҭаацәарала зегьы, аибашьра рҽалархәны аџьабаа збаз ҭаацәа роуп. Иахьагьы дҳамазар ҳҭахын, аха иахьа шәымбои, ашықәс хәыҷык иагазар ҟалап, иаргьы иаамҭамкәаны дычмазаҩхеит. Аԥсны Жәларбжьаратәи аусеицуразы афонди аԥсабаратә мазара ахьчареи аиқәырхареи рзы Урыстәылатәи аекологиатә гәыԥи рнапхгаҩцәа Аҟәа рнапы аҵарҩит аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Уи хықәкыс иамоу атәы Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Урыстәылатәи Афедерациеи Аԥсни ирыбжьоу ҩ-ганктәи аиқәшаҳаҭрақәа рҳәаа иҭагӡаноуп Жәларбжьаратәи аусеицуразы афонд ахада Вахтанг Ԥиԥиеи аԥсабаратә мазара ахьчареи аиқәырхареи рзы Урыстәылатәи аекологиатә гәыԥ аиҳабы Рашид Исмаилови аиқәшаҳаҭра рнапы шаҵарҩыз. Уи инақәыршәаны рԥышәа еимырдоит, ирылацәажәоит еицырзеиԥшу аекологиатә зҵаарақәа, аус еицыруеит аекологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы, иара убасгьы еицымҩаԥыргоит аҭҵааратә усурақәа. Мы будем развивать экологическое благополучие Республики Абхазия. Нам нужно совместными усилиями сделать так, чтобы всё, что будет происходить на территории республики, всё было сделано, реализовывалось с таким уровнем экологической ответственности и безопасности, чтобы это никоим образом не отразилось на природе. Вахтанг Ԥиԥиа напхгара ззиуа афонд хадаратәла аус ауеит ареспублика аинвестициа алагаларазы. Аус рыдырулахьеит уи азы апроектқәа хәба, аха аекологиа аҭагылазаашьа зеиԥшроугьы зҿлымҳарада иаанрыжьуам. Для нас оно очень важное, потому что для Абхазии необходимо сохранить ту экологию, которую мы сегодня имеем, ту степень чистоты, экологической чистоты. Вот наша цель. Рашид Исмаилов убасгьы игәаанагара иҳәеит Аԥсны анефть аԥшаареи уи аҵхреи рзы. Очень жёсткое должно быть регулирование со стороны властей, со стороны общественного контроля. То есть общественный контроль должен быть и, может быть, привлечение уже, конечно, таких экспертов мирового уровня, чтобы они понимали, что если будут добываться углеводороды, то это будет происходить с нулевым воздействием на окружающую среду. Я думаю, это должно быть таким вот прям ключевым условием. Аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны убасгьы есышықәса аусеицура алҵшәақәа рзы аихшьаалақәа ҟаҵахоит. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра 21 азы атәылақәа жәпакы рҿы иазгәарҭоит апоезиа адунеи зегьтәи амш. Аԥсны ари амш азгәаҭара иалагеит 2011 шықәса рзы. Сынтәа ҳтәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи Иван Папаскьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотекеи еицеиҿыркааит апоезиа амш иазкыз аиԥылара. Уи иалахәын ҳтәыла ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Апоезиа алитературатә бызшәеи адоуҳатә мазаран иԥхьаӡоуп. Уи иалнаршоит ган рацәала амилаҭтә культура абеиареи уи иаҵоу аԥшӡареи раарԥшра. Акыр шәышықәсқәа ҵуеит ауаа ажәеинраалақәа рыҩуеижьҭеи. Урҭ рҿы ажәа лыԥшаахқәа рхы иархәаны дара иаадырԥшуеит ажәлар рҟәыӷара ду, ртрадициақәа, рқьабзқәа, аԥсадгьыл абзиабара, адунеи иаҵоу аԥшӡара. Ажәакала, ирацәоуп апоетцәа раԥҵамҭақәа рҿы иззышәаҳәо, арҿиаратә гәацԥыҳәара рызҭо. Апоезиатә ҟазара иазалху амш Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иазгәанаҭоит 2011 шықәса раахыс. Иахьатәи амш апоезиа иамшуп. Апоетцәа рымацара иртәӡам ари амш. Раԥхьатәи зшьаҿақәа иахызго инадыркны, ҳәарада, аклассикцәа рҟынӡа зегьы ирныҳәоуп. Иҵегьы абиԥарақәа реимадара, аԥхьара, алитература аԥхьара ашҟа аҿар рхьарԥшра, агәыблра дыркра, ҿыц аҩра иалагогьы ргәы азҭаҵара, абарҭқәа зегьы роуп хықәкыс иамоу апоезиа амш азгәаҭара. Даҽазныкгьы ишәыдсныҳәалоит иахьатәи амш. Ҳмилаҭтә литератураҿы апоезиа аҭыԥ ду ааннакылоит. Аԥсуа поетцәа рырҿиаратә ҭынха иабзоураны иахьа ҳлитератураҿы иналукааша ҩымҭақәа жәпак ыҟоуп. Аныҳәатәи аиԥылараҿы апоетцәа ахатәрақәа раԥҵамҭақәа ирыԥхьеит. Аԥсҭазаара мариам, аихац икылнахуеит, иарӡрыжәыз игәыхәтәы дахьӡоит, иԥсыҽхаз ишьапқәаҵәҟьагь иҵнахуеит, изанымшәыз бӷьыцшәа даҿнаршәоит. Ҽнак санду абас лҳәеит: смаҭа нана бысҭа схәеит, шьҭа инасымданы бара, знык бҽазышәеи анҵара, лылагәыразқәа хааӡа, сышҟа дшәыҵаԥшуеит маӡа. Сара азнык саашанхеит, нас икнысхыргьы сҭаххеит, исымкыц арахь амҳаԥ, ирҳәарызеи сҩызцәа Гарԥ? Ацәаҟәа исзымҩыз сцәаҳәақәа, ажәақәа сызхьымӡакәан исцәыԥрыз, Исзеиҭамҳәо сгәы иалахаз аԥштәқәа, ацәаҳәа сыбзиабара исзымҩыз, цәаҳәа-цәаҳәа саԥхьоит сгәырӷьаҵәа, сҿымҭра шәҟәы иҭасҵәахуа мышкызны, ацәаҟәа исзымҩыз сцәаҳәақәа. Иара убас апоезиа адунеи зегьтәи амш азгәаҭара иазкыз аиԥылараҿы рхатә рҿиамҭақәа ирыԥхьеит апоетцәа аҿарацәа хҩык: Милана Габелиаԥҳаи, Сандро Аџьынџьали, Сариа Цкәуаԥҳаи. Урҭ ражәеинраалақәа рызкын Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба, Нхыҵ Кавказынтәи хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз уҳәа егьырҭ атемақәа. Схәыцрақәа срыман ицеит ажәҩани адгьыли рахь. Уи зегь сгәахәтәы нанагӡеит, саԥхьазшәа ацынҵәарах. Ажәа аԥсы ахазҵо арҿиаҩцәа ақьаад ахь ииаргоит ргәырӷьарақәеи рыгәҭыхақәеи. Урҭ рҿы аԥхьаҩ еилыкка ибоит, насгьы иаликаауеит иара иаҳа изааигәоу ахәыцрақәа. Рхыԥхьаӡара рацәоуп ажәлар бзиа еицырбо, анаҩс адунеи иахыҵәо, сахьаркырала иҳараку, хшыҩҵакла игәылҭәаау аԥҵамҭа ссирқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аҳәаанырцәтәи ҳџьынџьуаа ргәаларшәара ахьӡала, раԥхьаӡа акәны сынтәа дара ирызкны ашьапылампыл маҷ азы атурнир мҩаԥыргарц рыӡбеит. Ахәмаррақәа шымҩаԥысуаз атәы Наала Қаҩԥҳа ланҵамҭаҿы. Хәажәкырамза 20-21 азы Аҟәа имҩаԥысит Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра иаԥшьнагаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҳәаанырцәтәи ҳџьынџьуаа ргәаларшәара иазку ашьапылампыл маҷ азы аицлабра. Уи аиҿкаара аус аҟны ацхыраара ҟанаҵеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рзы аминистрра. Сгәы иаанагоит, атурнир ҳалагаанӡа иахәҭоуп ҳәа, минуҭктәи ҿымҭрала иаҳгәалаҳаршәар зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ҳашьцәа. Сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа итрадицианы иҟалап ҳәа. Иахьа араион хәыҷқәа зхы алазырхәыз зегьы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Шәманшәалазаат, ахәмарра бзиа аашәырԥшаат. Ҩымш имҩаԥысуаз аицлабра иалахәын 10-13 шықәса зхыҵуа рыла ишьақәгылаз ақәыԥшцәа ркомандақәа ааба. Актәи аиндаҭлараҟны еиԥылеит Очамчыра акомандеи Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра агәыԥ Аиааиреи. Зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа рхәыҷқәа рыла ишьақәгылоу ари агәыԥ Аиааира ахәмарра ахы инаркны аԥыжәара аман, Аиааирагьы агеит. Афинал аҟны еиндаҭлон Аҟәеи Гәдоуҭеи ркомандақәа. Ахԥатәи аҭыԥ азы иара убас еиқәшәеит акомандақәа Пицундатәи Киарази Аиааиреи. Аиндаҭларақәа ирылҵшәаны 11 метр аҟынтә иҭаршәыз ампыл ашьҭахь, Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра агәыԥ Аиааира афинал ахь анеира залымшеит. Ус шакәугьы, аспециалистцәа ахәыҷқәа рыхәмарра ахә ҳаракны иршьеит. Убас Пицундатәи акоманда ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит. Актәи аҭыԥ акәзар, уи иаԥсахеит Гәдоуҭа ақалақь акоманда. 7:0 ҳәа урҭ ириааит ахәыҷтәы қәыԥштә спортшкол агәыԥ. Аицлабра иалахәыз агәыԥқәа зегьы Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистр Беслан Дбар рнапаҿы идиркит ахраҿақәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи. Ишәыдысныҳәалоит аиҿкааҩцәа, аӡбаҩцәа рколлегиа, иара акомандақәа иалахәыз зегьы қәҿиарала ихыркәшоу ари атурнир. Уахгьы-ҽынгьы ахәмаррақәа цоит, азыҟаҵарақәа цоит, хымԥада ари џьабаауп, ари ааԥсароуп, ари ааӡаратә ҵак дугьы амоуп, аҵакы иамоу мырӡкәа ԥхьаҟа агара, Аԥсны ҳџьынџьхьчараан зхы иамеигӡаз ҳаҷкәынцәа рыхьӡ наунагӡа аиқәырхаразы ус дууп ҳәа изысԥхьаӡоит. Аиааира згаз зегьы ишәыдысныҳәалоит, ари атурнир аҿы иаҵахаз ҳәа уаҩԥс дшыҟам агәра ганы сыҟоуп. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, ари атурнир мҩаԥыргалоит есышықәса. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа хымԥада аҵак ду рымоуп ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз арԥарцәа рыхьӡ акамыршәра аус аҟны. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, анаҟә хылоит, уахынла 1-6, ҽынла 7-12 градус иԥхаррахоит, амшын аҵа аҟәандара 9 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.